Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian di antara kewajiban kedua orang tua kepada anak-anaknya, yang pertama, kewajiban yang pertama adalah ar-riayah. Ra'a yar'a riayatan, artinya yakni pemeliharaan anak. Nah, jadi riayah pemeliharaan. Nah, pemeliharaan di sini bukan inya sudah lahir aja, bukan inya di dalam parut aja. Ada seorang murid bertanya ke guru, guru mendidik anak atau menjadikan anak saleh salihah itu mulai umur berapa? Jadi jersidin ikamu nyabetakun umur luput nggih. Menjadikan anak saleh salihah itu sebenarnya bukan inya umur 1 tahun, 2 tahun, atau 5 tahun, atau 6 tahun, 7 tahun masuk sekolah. Itu menjadikan anak saleh salihah itu bukan di dalam parut, umur sebulan, umur 7 bulan, atau beberapa bulan. Itu masih ketinggalan. Hendak menjadikan anak kita saleh salihah itu riayahnya, pemeliharaannya ketika kita bujang belum kawin. Kayak apa caranya? Nah, nomor 1 ini. Nah, jadi kita pagi ini kita mendengar, mudahan kita diisi anak cucu, mudahan saleh salihah. Amin ya Allah. Jadi pendidikan, pemeliharaan, membentuk anak kita saleh salihah itu bukan inyeneng umur beberapa tahun atau di dalam parut beberapa bulan. Itu sebenarnya waktu belum kawin pun itu sudah ada pondasi dasar hendak menjadikan anak cucu saleh salihah. Apa? Nomor 1 ar-riayah, yakni pemeliharaan anak, seperti mensolihkan diri daripada maksiat dengan menuntut ilmu dan gemar beribadat waktu belum berkawin. Nah, jadi masih bujang, masih jomblo, masih sebetang kara, betangnya rabah karanya buka, masih saurangan, single. Salihkan diri kita, salihkan diri kita. Nah, jadi ketika mensalihkan diri kita itu kena menjadikan nggih air mani yang ada di sulbi kita itu inya umpat berkah. Jadi lagi anom tuh sudah jadi orang saleh, lagi anom itu sudah berilmu, lagi anom sudah wara, lagi anom sudah ketujuh beribadah. Nah, oleh karena itu cocok kan mencari minantu, cari minantu yang saleh. Gitu. Guru saleh ngarannya kah? Boleh jadi. Gitu. Nang nyata dulu saleh sifatnya, ya kan? Saleh karakternya, bagus pemuntungannya, bagus akhlaknya, bagus gawiannya. Karena jadi bibit dan bubut, bibit dan bubut, ada bibit ada bibit dan bubut ya. Nanti waladul asad, anak singa itu pasti singa, karena kada mungkin singa itu beranak kucing, kecuali singa selingkuh lawan kucing. Mau siapa? Nah, la talidu hayatun illa hayatan, kada beranak ular itu kecuali anaknya
kada beranak ular kecuali anaknya ular juga. Nah, jadi oleh karena itu solihkan diri kita supaya menjadikan anak cucu kita jadi orang-orang soleh juga. Nah, jadi sekali lagi, menjadikan anak soleh solihah bukan semata di dalam parut anak sebulan 2 bulan atau nang imbah lahir 1 tahun 2 tahun. Ternyata riayah itu, pembentukan itu, menjadikan anak soleh solihah itu mulai bujang diri kita. Solihkan diri kita, jauhkan maksiat, tuntut ilmu agama, gemar waktu beribadat, gemar beribadat. Nah, itu termasuk metode insya Allah menjadikan anak kita saleh dan salehah sama itu. Dan memelihara dan memilih suami, berarti bini nih, bini memilih laki atau istri yang saleh salehah. Ada riwayat, ada hikayat ngaran sidin Abul Aswad Ad-Du'ali. Abul Aswad Ad-Du'ali. Ujar Abul Aswad Ad-Du'ali ketika sidin tuha sepuh, sidin kiau anak-anak sidin nggih dikumpulakan anak sidin. Imbah dikumpulakan, jadi ujar Abul Aswad Ad-Du'ali, dengarakan ulan, dengarakan kekanakan. Abah sudah melaksanakan kewajiban lawan ikam. Nggih, Abah sudah berbuat baik lawan ikam. Jangan ikam lagi kekanakan, jangan ikam lagi remaja pemuda, ikam belum ada pun Abah sudah baik lawan ikam. Jadi ujar kakanakan ucap, ujar anak-anak Abul Aswad Ad-Du'ali 4 betakon balah pian tadi ada berucap, aku sudah berbuat baik lawan ikam sebelum ikam ada. Apa artinya tuh? Kan biasanya kita berbuat baik itu kan lawan orang yang sudah ada, ini belum ada. Sudah berbuat baik, sudah kayak apa? Jadi ujar Abul Aswad Ad-Du'ali, tuh aku cariakan mama ikam yang salihah. Nah, mencariakan mama ikam yang salihah. Nah, berarti pahamannya pulang kita sudah ketujuh nuntut ilmu, kita sudah ketujuh beribadah, kita menghindari gawian-gawian yang kada bagus, ya kah? Gawian yang minuman, maubat, berzinah. Karena kita menghendaki mudah-mudahan anak cucu kita saleh salihah. Setelah bagus diri kita, nah perlu juga kita memilih pasangan hidup nang bagus. Cari pasangan hidup nang bagus. Nggih. Laki itu kan paung, bini itu pahumaan. Paham juga? Itu tuh di kitabun nikah Imam Ghazali itu tak. Laki bahuma ada tutujahnya berisi sudah, tutujahnya kan ternyata tugalnya. Nah, jadi si pawong ini harus bagus bibitnya dan pahumaannya pun harus bagus juga. Biar pawong harat cuma tanahnya kada subur, kada tuh bujur tak. Jadi soleh dengan solihah. Insya Allah anak cucu soleh solihah. Wakana abuhuma solihah. Abah mamanya dasar soleh, maka anak cucunya kada aneh soleh solihah. Jadi oleh karena itu ini termasuk menjadikan keberuntungan bagi anak. Ada hadis Nabi, hadis daripada Anas radhiyallahu an, tazawwaju fil hujzis salih fa innal irqa dassasun. Artinya berkawinlah kamu pada seseorang yang saleh.
Karena akhlak karakter orang tua itu menurun kepada anak cucunya. Ngarannya gin keturunan. Kata-kata keturunan itu diambil kata-kata turun. Apa nang turun? Rupanya turun, ya kan? Rupanya turun. Ada di dalam kitab hadis itu, seorang laki-laki kawin dengan seorang perempuan, abahnya putih, mamanya putih. Sekali betianan keluar anaknya hirang. Itu di kitab Kejadian tak? Abahnya putih, mamanya putih. Betianan mamanya, keluar anaknya lutung, hirang. Lalu si laki ini mendakwa bininya selingkuh. Ini selingkuh ini. Datang ke Nabi kita Muhammad. Ujar Nabi kita Muhammad, ikam adalah bisi abah kai detu tatung berkulit hitam. Jadi ujar sahabat ada Nabi ya. Nah berarti pahamannya gin kai ikam detu ikam ada lawan anak ikam. Jangan tuduh bini ikam selingkuh. Nah jadi oleh karena itu ngarannya gin keturunan. Nah jadi pundukannya hendak membagusakan keturunan. Kita sudah hitam, cari bini putih. Jadi insya Allah anak kita hitam putih. Nah kayak TV warna tuh, bahari kan hitam putih tuh. Nah hitam putih, maunya hitam kayak seorang, maunya putih kayak umanya. Seorang sudah mata sipit, cari mata gelap. Maunya hakun lah orang juga. Itu nah pertanyaannya pulang. Si putih ini hendak lawan si hirang, ya kan? Si galak nih hendaklah lawan si sipit. Nah paling itu nah dipertanyakan. Nah didata. Jar orang membagusakan keturunan. Jadi ternyata rupa, mata, rambut, kulit itu bisa. Jangan fisik lah. Ulun ni betakon juga pian bebacaan bulan Maulid, Isra Mi'raj, bahanu samutur lawan qari nang paayatan neh. Inggih. Jadi munya takumpul di paayatan to rancak kayak ulun betakon nang di antara nang ulun takunakan umpat betakon ulun kari lah. Napa Guru Anwar suara bagus itu dasar keturunan kah atau dilatih kah? Latih vokal keturunan kah? Jadi ujar inya menjawab keduanya guru keduanya memang ada keturunan, abahnya kah bagus, mamanya kah bagus, kainya kah. Coba pian orang nang kari-kari itu nya dasar bagus-bagus, suara orang tuh dasar bagus, kekeluargaan dasar bagus. Nah jadi vokal suara bagus tuh ada keturunan. Inta. Nah imbah mendengar itu putus asa sudah ulang. Yang kedua memang dilatih guru dilatih. Boleh abah mama kada bakat, barangkali di atas ada yang berbakat, maunya diulah vokal, dilatih, mau bagus suara. Nah ditata. Jadi bahari ingat banget waktu di pondok belajar ma'ayat, ulun umpat juga ma'ayat tuh umpat juga belajar belagu tuh umpat. Jadi asrama tuh hibak full. Waktu nang guru kare itu melajari belagu tuh seayat kena bedara. Waktu bedara tuh rasa bagus saya suara. Hanya beimbai saudaan. Karena tunggal ikungan, tunggal perurangan maju ke muka, mulai hilangan manusianya. Betampi minta apa garang jadi hilangan, hanya sadar pada kada bagus. Jadi yang belajar tentang ayat tuh paling sisa belima, beenam lagi. Rupanya hendak menarai-narai aja. Cuma dilatih karas bisa lamahnya. Ya kah? Suara tuh karas gitu nah. Jadi lembutnya asal dilatih. Nah bujur juga lah. Jadi latihan bisa guru latihan. Nah berarti ada keturunan tuh ada. Dasar suara bagus tuh ada. Dua
bukan rupa aja lah, bukan suara aja, darah pun bisa. Nggih, abahnya darah tinggi atau mamanya darah tinggi, anaknya bisa lah darah tinggi. Bisa. Punya kada mau ubah pola hidup, pola makan. Ya, abahnya gula, kaiknya gula, mamanya gula, anaknya bisa lah gula. Bisa, punya kada bisa mau ubah pola hidup, pola makan, gaya hidup. Bisa, apa kada bisa. Nah, gen ada keturunan. Jadi baik darahnya, baik rupanya, baik suaranya, nggih. Jadi bibitnya memang ada kayak itu, bibitnya ada. Ada orang tuh lah, nggih, termasuk akhlak karakter, membapak ini nih jar. Jadi jurang apa gerang sama pada pemalar jar. Nah, berarti pemalar berarti membapak gitu. Itu ada itu istilah aja tak. Itu aja kayak bapaknya jar, pemurah jar. Jadi ulun melihat habaib itulah, habaib itu sidin, masya Allah tabarakallah, sidin pemurah kita, sidin yang mengampluki kita. Seharusnya kita yang mengampluki sidin. Jadi punya ada habaib pemurah, masya Allah tabarakallah, itu kayak datunya Nabi Muhammad, kayak Siti Khadijah, pemurah, ya kah? Kayak Nabi Ibrahim. Mudahan hidup nih jangan pemalar. Nggih, pian mun handak anak cucu beuntung, anak cucu alim, jangan pemalar lawan orang alim. Insya Allah anak cucu kena beuntung. Arwah guru Saman, nggih, guru Saman julak abah guru sekumpul mengisahkan orang amuntai. Jadi di amuntai itu ada nggih orang sidin tuh kada alim tuan guru, kada gawian bejual gumbili di pasar. Gumbili ya, gumbili, bejual gumbili. Cuma sidin ini masya Allah tabarakallah, punya ada guru pembacaan di langgar saurang, di masjid saurang, di kampung saurang. Karena gumbili itu gentungakan disatang kandaraan, disatang sapida. Nah guru ulun guru usaha gawian bejualan, nah barangai di jarang-jarang diulah ardat pakai patis nyaman aja. Dinta sekalinya jar anak nang penjual gumbili itu seberataan jadi tuan guru berataan. Nyemunya abah mama pamalar, anak pamalar, nya keturunan bagusakan akhlak kita, anak cucu mudahan bagus. Punya kita pemalar penyarikan, kada mustahil anak cucu penyarikan pemalar juga. Jadi keturunan. Jadi baguskan diri kita. Kita rupa-rupa dah kada kawa menampak akhlak barang ditampak-tampak. Rupa kada kawa sudah ditampak-tampak, kecuali orang operasi plastik kak. Muha dah kada kawa ditampak-tampak nak kayak ini pemuha. Akhlak barang nang pamalar tuh nang kayak apa pemurah, nang penyarikan tuh nang kayak apa penyayang, ya kah? Mudahan anak cucu kita tajangkit pemurah lawan penyayang, kada penyarikan, itu nang kita kehendaki. Baguskan diri kita, mudahan anak cucu kita bagus. Itu tak, sama itu tak. Anu ngarnyeun keturunan tuh ditileh. Ada orang laki bini, ya gawian kada bagus lah, bisa baju jumput. Sekalinya bisi anak sama ma abah ma mama juga kada kawa taya, kada kawa tak andak barang orang di palatar hilang. Tamakan yang kada halal tuh sakunya, lalu anak umpat bisa benjumput. Anak pertama sama kelakuan, anak kedua jadi ujar nang rupanya Tuhan sudah laki bini kita nih ding belajar gawian kada bagus, lihat anak kita kayak kita kelakuan, kita maling anak cupit. Ayo pang anu kalau kok ada kan anta bagus-bagus
Ayo jeneng bini kita ulah bahasa lalu betianan. Imbah betianan 9 bulan berenak. Imbah lahir anak, harapannya anak nang ketiga nih mudahan jangan kayak abah mamanya, jangan kayak kakaknya. Sekalinya bidan abut, bidan abut kehilangan cincin. Bidan abut kehilangan cincin. Mana cincinku je bidan nih, mana? Nah ini nih anak kita nang berdua beading itu sako kiawai. Ikam jangan menyupanakan abah, jangan menyupanakan mama. Ikam adakan ambil cincin bidan. Dada bahai. Ikam pang nomor 2 adakah dada juga? Ayo apa yuk? Nah ini dicari ika dada juga. Sekalinya diperiksa di tangan anak nah hanya lahir nah ya. Dintu. Mah jenang laki bini belum lagi kenal mencopet sudah gawian. Itu kisah punya percaya hungang. Maksud ulun sama ini hidup punya hendak anak jadi orang saleh, seorang jangan jadi maling. Paham? Jadi baguskan diri kita. Kita menghendaki anak cucu kita penyembahyang, kitanya aja belang kambingan. Kartu bujur tuh. Coba kita penyembahyang. Anak kita kada disuruhin penyembahyang inya. Karena lisanul hal itu absah min lisanil makal. Sesuatu yang dilihat kekanakan lebih menyentuh di hatinya daripada sesuatu yang didengarinya. Kekanakan tuh sebenarnya kada disuruh. Yang disuruh tuh umur 7 tahun, umur 10 tahun lawan pukul. Umur 7 tahun ke bawah nya kada mendengari. Inya menciplak, nya memfotokopi. Pian punya mau sembahyang, lihat kakak-kakak nang umur di bawah 7 tahun. Inya umpat juga sembahyang, umpat rokok, umpat sujud, sekalipun salah kiblat. Kada tuh bujuran punya pen bisi cucu melihat tak, bisi anak melihat tak. Jadi kakak-kakak yang di bawah 7 tahun tuh kada usah diucapi, kada usah. Nya kada masuk di telinga inya, nya kakak-kakak. Ya kan? Cuma kitanya rajin baca Quran, melihat abah mama baca Quran, ya kah mendengar telinga inya. Kada disuruh gini bisa mengambil juga kaku kayasin nah, sekalipun tak paling. Itu. Cuma hati-hati kalau Quran kalau kada mau mayes jangan diunjuk. Kena rabit Quran. Lah atau dilumunya. Nah, dinta. Jadi Quran itu bukan mainan. Jadi munya kakanakan belum mumayyiz di tangannya ada Quran ambil jangan rabit. Nah dinta ya nang Quran di rumah tuh rabit ya. Nah enakan halus kah? Nah seorang melihatkan jangan kada boleh. Nah jadi penting diri kita dulu. Nah jadi sekali lagi menjadikan anak saleh-salehah bukan umur berapa tahun guru itu salah pertanyaan. Anu berapa bulan guru di parut itu masih salah pertanyaan. Hendak mensalihkan anak cucu kita nggih sebelum kawin bujang salihkan diri kita, jangan mengerja maksiat, baguskan kelakuan kita, jangan kelakuan yang kada baik, kemudian cari istri atau laki yang saleh salehah. Insyaallah anak cucu kita saleh salehah. Nah, apa pulang sambungannya? Kepada anak cucunya dan berkata ulama, ujar ulama tuhfajul aulad wa auladul aulad bitaati abi wal ajdad. Artinya dipelihara anak cucu karena ibadah orang tua atau kakinya. Ini ampun maaf. Tiring di masyarakat, Inggi 75% lah. Nggih, munya keluar itu pasti sudah kehendak Allah. Kita hukum adat sunnatullah yang sering terjadi. Apa yuk? Anak-anak orang alim, anak-anak orang saleh itu jarang kada beuntung. Nya doa kainya, nya doa datunya. Di sini tuh nang kita kada kawa mahiri bebuhannya. Kada kawa.
Ada kawan ujar Nabi Muhammad juga anak dakwatu abi Ibrahim. Kan ada kalau di Quran Rabbana wa ba'ats fihim rasulan, ya Allah utus pada mereka orang Makkah rasulan seorang rasul nang yu'allimuhumul kitab wal hikmah nang wa yuzakkihim nang siapa itu rasulan di situ? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi Muhammad. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, anak dakwatu abi, aku nih ya doa datuku abahku kaiku siapa? Ibrahim. Kan jadi orang salih itu anak cucunya jarang kada beruntung, jarang kada beruntung. Anu doa kai doa datuk ditata. Ya orang betakon anu guru Anur anu 4 betakon anu pian keturunan datuk hah. Ijurun ulun keturunan datuk karena datuk itu kan abahnya kai. Anu lain itu guru maksudnya tuh datuk pelampayan. Ujulun lain. Cuma ujar ulun kita bisi abah bisi kai mengaji lawan juriat datuk pelampayan. Kita tahu seberataan di Martapura, kita di Banjar, kita di Kalsel Kalimantan Selatan itu hampir-hampir di mana pelosok apalagi majelisnya ganal-ganal itu hampir-hampir ada juriat datuk pelampayan. Munya kada juriat datuk pelampayan orang itu mengaji lawan juriat datuk pelampayan. Ini pangkaramat datuk pelampayan. Ya kah? Nggih kawa mencitak anak cucu nang saleh-saleh atau orang lain sekalipun kada anak cucu cuma mengaji lawan cucu sidin anak cucu sidin. Inta juriat sabab lawan juriat nasab. Juriat sabab kan murid, juriat nasab kan anak cucu. Nah inilah berkah datuk pelampayan. Dinta. Jadi kada aneh ta kita Kalimantan Selatan ini beruntung berkat datuk pelampayan. Mudahan kita dapat syafaat sidin. Amin ya Allah. Nah ditata jadi tuhfajul aulad wa auladul aulad bi taati abi wal ajdad. Ada di dalam tafsir pulang. Ulun tak baca tafsir. Di dalam tafsir ada seorang anak komplain lawan bapaknya karena bapaknya hampir-hampir bertengah malaman beribadah aja. Si anak ini mengkomplainakan sayang lawan abah, jaga kesehatan, istirahat, bawa guring. Jadi ujar anak bah, apa pian belepah-lapah beribadah betengah-tengah malaman. Pertama bahaya kada wajib, yang kedua pian sudah tuha, yang ketiga pian banyak diisi murid, ya kan? Artinya murid ini beramal berataan. Maka ini nih mama, jangan tinggalkan sholat isyraq 2 rakaat supaya kita imbas sembahyang subuh mendengari kuliah subuh pian kada ma isyraq pian kada dapatkan pahala umroh pahala haji nang tamah tuh nah kada dapat pian karena pian tertinggal kait hadis. Karena kait hadis itu kan sembahyang 2 rakaat. Berarti pian munyap langsung bulik kada ingat 2 rakaat berarti kada dapat pahala. Sayangnya Allah. Lalu pian pada-padanya sembahyang isyraq 2 rakaat. Soalnya guru Anwar kada isyraq. Ulun insyaallah dapat pahala. Nah pegerang pahala sabab. Nah dinta. Oh berarti juga untung guru Anwar jar. Baik kada isyraq aja kita jar. Jangan situ rugi juga. jadi sama itu ada namanya pahala sabab. Nah di pahala sabab ini bisa menipu kita jadi guru nih. Nah pegerang adalu alal khair kafaile, orang yang menunjukkan kebaikan maka ini seperti orang yang memperbuat kebaikan. Lalu si guru kulir beribadah. Nah berarti karena tipu ta. Munya murid rajin supan-supan. Ulun lagi di sedap sekumpul depan asrama santri itu beparakan lawan rumah ulun.
Jadi tengah malam entah jam 2, jam 3, ulun ini mendengar bunyi sandal santri itu. Ketepak tuh. Nang tingkat 2, tingkat 1 tuh mendengarnya kada semen anu papan. Jadi berbunyi kedengaran. Kedengaran bunyi keran udu tuh kedengaran. Jadi ulun ini berabah malam tuh. Murid ulun mana hajud. Kok masa guru kada mana hajud. Bangun ulun pada tilang sembahyang umpat jua napa gerang supan lawan diri murid rajin saurang kadalah jadi beuntung kalau bisi murid rajin saurang guru supan kadang berpikiran sama ini aku dapat aja pahala murid aku guring aja gen itu kan tertipu ngaranya saurang menyampaikan cuma kada memakai. Nah si anak ini sama pian banyak diisi murid artinya bepadahan macam-macam apa jawaban kuitannya lawan anak aku nakai jadi beribadah betetengah malaman ini tahulah macangan ikan bahkan macangan anak cucu ikam jadi ujar nang anak kenapa taka ulun kan man amila salihan pali nafsi siapa beramal saleh untuk dirinya napa taka ulun taka anak cucu ikam kada melihat kah di Quran nang wakana abuhuma solihah ikam anak cucu ikam iya aku alwalad juz'un minal walid anak itu juzuk bapaknya berarti ketika aku beramal yang untung tuh ikam iya juga karena ikam itu hukum aku man amila salihan pali nafsi anak hukum nafsi hukum diri cucu sama sakiti anak sama sakiti bapaknya itu mengapa kita menghormati habaib menghormati syaraib juriyat Nabi Muhammad itu sama kita menghormati datunya Nabi Muhammad. Cobaan hinakan habaib, cobaan hinaan juriyat Nabi Muhammad, itu sama menghinakan Nabi kita Muhammad. Ya kah? Min ta'zimil ustad, ta'zimu ma yata'allaqu bih ka auladihi. Di antara membesarkan guru, besarkan sesuatu yang berhubungan dengan guru. Di antaranya anak guru, sandal guru, jangan disipak. Apalagi menyipak anak guru. Nah sama itu adabnya kita lah, adabnya kita sama itu. Alhasil ulun ulang yang pertama salihkan diri kita, cari laki cari bini nang orang itu saleh ya jua. Mudah-mudahan anak cucu kita saleh salihah. Nomor 2 yang kedua ar-radha'ah yakni memberi makanan dan minuman yang halal. Nah penting nih kita nih, penting kita nang Tuhan nih nggih cari usaha nang halal, halalan thayyiban, makannya minumnya, karena halal dengan haram dengan subhat itu mempengaruhi dengan rohnya, karakternya. Itu mempengaruhi sebagaimana apa yang masuk ke dalam parut kita itu mempengaruhi lawan darahnya. Makanan itu kan ada 2 buting, ada makanan itu good food, makanan bagus, makanan sehat, 4 sehat 5 sempurna, mengandung vitamin, mengandung apa-apa lagi tetap. Nah, kalsium, mengandung zat besi yang dibutuhkan oleh badan kita karena makanan jadi darah, ya kah? Makanan jadi darah, darah jadi daging, si jantung mengumpak darah, si darah masuk ke seluruh organ di awak kita. Jadi punya darah igat gara-gara makanan kada bagus. Makanan kada bagus itu apa namanya? Jangpot, jangpot. Punya makanan kada bagus lah. Kita kan perhatian wayah ini nih.
Orangnya umur 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun masih kekanakan, sudah karena penyakit diabetes, sudah penyakit gula. Napa gerang? Nah di sekolahan. Napa kan nang diminum, nang dimakan tak. Jadi makanan kurang sehat. Inta junk food, good food, makanan yang bagus. Orang behari itu dasar kadeda pengawet, kadeda pengwarna. Orang behari itu ingat ulun lagi kekanakan tuh punya cemil sore itu nang dijarang gumbili dijarang orang behari itu aja didenang woi nang kerupuk keripik nang serba nang siap saji instan. Jadi terkadang instan ini umur instan juga, ya kah? Orang behari itu diolah, ditanam, dimasak. Orang behari itu kada pengawet, kada pewarna, kada penyedap rasa macam-macam. Belum lagi orang gerak kepahumaan macam-macam. Sehat panjang umur, cuma mudahan sehat panjang umur berarti. Nah, jadi makanan kita mempengaruhi lawan darah kita. Dan masalah halal dengan haram pun mempengaruhi dengan pikiran kita, roh kita, hati kita. Munya mau makanan yang bagus-bagus nang halal-halal, insya Allah pikirannya, utaknya insya Allah kadeda pikiran hendak maksiat tuh kadeda. Nang hendak gawian nipak, gawian pasik tuh kadeda. Hatinya kepingin bangun malam, kepingin baca Quran, itu dalil parutnya bagus, halal. Munya mau nang subhat, utiring ya orang tuh kulir bangun malam, kulir baca Quran, barangkali di parut tuh subhat, serba kulir beribadah, barangkali subat, barangkali munya ada orang itu bukan kulir beribadah lagi, plus ketujuh minuman, ketujuh ubat, ketujuh itu di parutnya kada bagus. Nah nyata ubat minuman kada bagus sudah. Sama itu tuh. Jadi makanan ini mempengaruhi lawan jiwa anak cucu kita, baik kesehatannya, baik kesehatan fisiknya atau kesehatan mentalnya, baik badannya, baik rohaninya. Nah, gitu. Bebuihan nguntong guru berceramah, tatap kelakuan kayak itu, kuitannya beri makannya kada halal, kuitannya memakani nang subhat. Ayo cariakan nang halal, cariakan nang halal. Talabul halal faridatun ba'dal faridah. Mencari yang halal tuh wajib setelah faridah zuhur asar maghrib isya subuh. Silahkan berusaha, silahkan cari duit, jangan tinggalkan zuhur asar. Itu rancak ulun ulang-ulang gitu. Nah, supaya beberkah. Nah, ada dalilnya, ada dalilnya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-radha'u itu boleh ar-ridha'u, boleh ar-radha'u, yugayyirut taba'a atau attiba'a. Artinya air susu bisa merubah akhlak seseorang. Jadi bini makane nang halal, si makanan itu kayaknya jadi asi air susu ibu, air susu ibu. Kayaknya si anak itu umpat menyusu, cuma makanannya halal mamanya, anaknya tuh insya Allah beruntung. Jadi mempengaruhi makanan tuh mempengaruhi. Jadi sekali lagi ini bebinian pasan, mudahan ketujuh hadir ke majelis ilmu. Pian harus tahu di masalah najis. Pian punya maulah banyu teh, kopi, susu, ulun pasan dahuluakan gula hanyar kuboy banyu. Jangan sampai banyu dulu hanyar gula. Ada samut kah? Kada ada samut dimahiri. Ini cangkir kosong. Dahuluakan gula dimahiri. Sekalipun di dalam gula itu kada ada samut mati. Sekalipun kada ada samut mati, dimahiri gula bedulu. Jadi hendak maulah teh, kopi, susu kak. Jadi ambil cangkir buat gula. Imbah itu hanya masukkan
banyu, ya kan? Hanyar teh culupnya, hanyar kopinya. Jangan sampai badahulu banyu hanyar gula. Kadeda samut mati, kasih ada samut mati apa nah? Najis. Di dalam Fathul Muin, di dalam I'anah Talibin, nggih al-warid itu aqwa minal maurud. Istinbatnya nih, pahamannya nih, al-warid aqwa minal maurud li annahu amilun. Orang yang mendatangi lebih kuat daripada yang didatangi, li annahu amil, karena yang mendatangi itu bekerja, adapun yang didatangi kan pasif, kada aktif. Pemain lebih bagus daripada penonton gitu kan. Nggih, aktif lebih bagus daripada pasif. Bangun lebih bagus daripada tidur. As-shalatu khairum minan naum. Nggih. Jadi apabila najis mendatangi banyu, siapa menang? Najis. Berarti banyunya mutanajis. Jadi mau nyapian maulah banyu teh bebiniannya, kopi bebiniannya, sudah ada banyu teh kopinya, lalu tajunakan gula, sekalinya di dalam gula ada samot mati, berarti banyunya najis. Mau nyapian badahulu gula, lalu datangkan banyu, lalu ada samut, nah itu buang samutnya, kada apa-apa, kada najis banyunya. Paham? Pian punya duduk di warung, lalu minta banyu teh, minta ulahkan teh, sekalinya ada samut mati, kadusagin betakon. Nggih, ampun warung, tadi pian mau ulah teh, tadi mana dulunya banyu lawan gula, kadusagin tuh ngalih jiwa ngadannya, kada usah. Kalau kau sakit orang juga, jangan lagi duduk di warung sini juga. Rupanya tukang warung perajuan juga. Nah kada usah betakon, buang aja. Kita ihtimalnya dua, satu boleh jadi sidin badahulu gula hanyar banyu, atau boleh jadi badahulu banyu hanyar gula, cuma di dalam gula samutnya hidup, cuma karena haro innalillah. Pilihan sama itu dua, sangka baik supaya kalau teh sebuting lagi ini ada semut mati, nah kalau kau najis itu kealiman pulang, nggih bujur. Nah sama itu, jadi alhasil cocok laki penyarikan, cocok anak ngalih ditagur, nang bini kada beilmu, kada tahu masalah najis, belum lagi beta tapas kada tahu di najis, ya nang laki sembahyang kada sah. Nah mudahan beilmu. Amin. Kemudian yang ketiga, al-khadanah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karam, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karam, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.